Kapatad kang Kristo, pasibayu, mititipun tamu keni king kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iti ing kapagmasusyan. At kaniti pung kapagmasusyan, yabe tala karin kekatang panalangin deng makatuking intensyon. Muna pu deng magpasalamat, Barangay San Vicente, Raming and Mel Jimenez and family, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, CWL, Jimmy Magtira, Josie Sampang and family, Mr. and Mrs. Nestor Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Jeffrey Sulibaga and family, Baby Lising and family, Jerome Lising, Rodolfo Gomez and family, Merly Macabali and family, Jesse and Ellen Dizon and family, Adrian Marina Tayag and family, Arnold Darren Abililla and family, Imelda Romel Supan and family, Naji Tayag and family, Norma Tayag and family, Bong Luming Colis and family, Alma Aquino and family, Peter Manilin Cuyugan and family, Arnel Edita Icaro and family, Darem Eddie Kayanan and family, Jordan Lising, Marie Chris Bautista, Mary Faye Pariño, Consolacion Gonzalez and family, Jelly and Doris Pangilinan and family, Aldwin Ginto, Joel and Jane Ginto and family, Lito Marilyn Basilio, para king karelang first wedding anniversary. Miriam Rosales and family, Remedios Maniago and family, Carter Angeles Espino family, Cruz de Jesus family, Lord Cuyugan and family, Jayden Cuyugan, Angel Perez, Benigno Caroline Panlilio and family, Richard Joan Aquino and family. Den pung ating kayadwanan, Mayor Teddy Tumang, Lani Alegria, Raymond Jonalyn Sampang, Marites Lising, Emilio Macaraig and family, LJ and Luz Tayag, Bain and Ans Enril Maniti, Carla May Maniti, Sheila Vital, Jennifer Vergara, Alfred Alam, Jeniel J. Vergara, Jaylen Kin Vergara, Arwin Tiglao, Francisco Garcia, Melanie Guarin, Jim Boyd Vital, Jocelyn Malyari, Ezekiel Joshua Espino for safe travel, Baby Hiraya, Susan Alice Jean, Susana Atienza, Tracy Ann Oguzon, Lance Aida Regalado, Zian Lester, Jasmine Ginto. Ing pung magmasusi king aldo nang kebaitan, Henry Sampang. Antimurin, pakipanalangin tala ring kaladua da ri Elisa Onofre, Badri Badora Jimenez, Luis Jimenez, Magno Catalina Supan, Jose Gloria Maniago, Avelino Gorospe, Enrico Yumul, Leoncio Lutgarda Eleuterio, Lauriana Esguerra, Teodosio Loreta Tumang, Dominga Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Jose Senior Junior Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Cesar Senior Malyari, Edwin Gonzalez, Roy Aguas, Nilo Fe, Jenaline Colina, Primitiva Rufo Senior Junior Macaraig, Loreta Gloria Adienza, Maxima Danilo Senior Bella, Cesar Felicitas Vital, Sarsi Vital, Kenneth Cruzado, Felix Brian Espino, Bienvenido Seferina Malalo, Rebecca Enrique Francisca Mamangun, Elita Gomez, Carolina Sicat, Diosdado Sicat, Roberto Gomez, Hernando Estelita Malonzo, Alfredo Asuncion, Virgilio Gonzales, Cecilia Bienvenido Jimenez, Ignacio Filipinas, Noel Macabali, Reynerio Llanera, Darwin Tayag, Pedro Marin, Mark Christian Macabali, Juan Ines Andres Aguas, Juana Andres Delfin Nelsita Meman, Andres Meman Jr., Angela Garcia, Jose Gonzales Jr., Jinky Gonzales, Apung Senyong, Apung Ada Mandap, Manuel Mandap, Lamberto Gomez, Wilhelmina Villegas, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Martin Panlilio, Norma Aguas, Avelino Monica David, Cecilio Senior Teresita Angeles, Cecilio Junior Nancy Angeles, Federico Senior Hilaria Robert de Jesus, Marciano Garcia, Alberto and Yolanda Cruz. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin, makatuking kayadwanan. Sundu tamung manalangin para king kapayapan king mabilug a yatu, lalung-lalu na karin king Middle East. Panalangin tala naman ding kekatamung kabalen, atyu karin para king karelang kaligtasan. Panalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan nang Father Elmer Salonga a magmasusi king anibersaryu ning kayang ordinasyun anting pari. Panalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan di Monsignor Joel Tubig ampo ni Henry Sampang a magmasusi king aldo dang kebaitan. Yabe tamu naman karing kekatang panalangin ing kayadwanan at kapasalamatan ding magdebosyun kang San Longhio. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka anti murin. Kaniting kayabakan, mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing kapat nang Domingo ning panaun ning Kuaresma. Iti ya ing Domingo ning tula at pamagsaya king kalibutnan ning kekatamung pamagpenitensya, uling palapit tanang palapit king pamagmasusi king Paskung pamanyubling mebie. Ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit a e tamu ikit at kilala ing kayapan a makapaligid kekatamu, lalung-lalu na ing kayapan ding kaparatang tau. Mawad ta ngening pakalulu king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat pagmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios, king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, paintulutan me i Jesus ing sulu ning meto yatu, ing pakayapan na kami at pagkaluban kasalpantayanan ampon pamanalastas. Bustan mung ibalik no ring kekaming panimanman, ban akit mi ya ing dalan painturu keka at karing kapara ming tau, at king kapupusan ning kekaming pamaglakbe, akit da ka sana, O Dios at Ginu mi, a mabibie at mag-ari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu ngeni at king mitmung kasalpantayanan at malalang makapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Ngana ning Ginu kang Samuel, Katmuan meng laru ing kekang lulanan, at puntalan me i Jese ning Betlehem. Uling pinili ke ing metung karing anak na ban maging ari. Inyang miras ya, ikit ne i kang Samuel. E na kalalawe king sintingan o king katas na, uling aliwa ya ing pinili ku. E na kalupa ning pamaglalawe na ning tau ing pamaglalawe ku. Lalawe ya mu ing tau ketang makalual king tau. Dapot aku, ing Ginu, lalawe ku king pusu. Dela na la ngan Jese ding pitu karing anak na arapan nang Samuel. Dapot nganang Samuel, Ala yu kareti ing pinili na ning Ginu. Kanita nganang Samuel kang Jese, Ala na kang aliwa pang anak? Pekibat nang Jese, Atin pa, itang bunsu, dapot ala yu uling magpastul ya. Nganang Samuel kang Jese, Patubud ka at parakit me. E ka ta mangan anggang e datang. Pepatubud ya i Jese at dinakit de. Masanting ya pamikakatawan ing bunsu. Mapundat ya mata at masanting ya. Ngana ning Ginu kang Samuel, Talakad ka at lanyan me, uling ya ing pinili ku. Kanita kinua neng Samuel ing lulanan nang laru at linyan ne i David, kabang makapadurut la keya ring kapatad na. Linub ya kang David ing Espiritu na ning Ginu, manibat na king aldong ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalanan ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku. Kabang mabie ku at king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, king panaun a milabas, atyu kayu king karulumduman. Dapot ngeni, atyu kayu king sala na ning Dios, uling atyu kayu king Ginu. Mibie-bie kayu antimo ing sukat dang daptan ding taung atyu king sala. Uling mabibie king sala na ning Dios, mumungang kayapan, katuliran, at katutuan. Pagaralan yu nung nanu ing bage makaligaya king Ginu. E na kayu makikiabe karing dapat da ring tau a e mamungang mayap, ding bage a bunga na ning dalumdum. Nune ibulalag yu ring masala, miririnan kamalinawan ing sablang milalantad king masala, at ing sablang mipalino maging masala. Inya masasabi, migising ka, ikang matudtud, mibangun kang ibat karing mete, at aslagan na ka Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Aku ing sulu ning yatu, ngana ning Ginu. Ing tutuki kanaku e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babie-bie. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kabang lalakad i Jesus, ikit ne ing metung a lalaking bulag ibat pa king pangabait na. Kitang da ring alagad na, "Maestro, ninu ing makikasalanan king pangabait nang bulag? Ing lalaking ite o ring keyang pengari?" Mekibat i Jesus, "Bulag ya, e uling mikasala ya o ring keyang pengari. Iti milyari ban king kapamilatan na mibulalag la ring dapat na ning Dios. Kabang aldo pa, sukat ta lang daptan ding dapat na nitang mitubud kanaku. Ing bengi daratang nung kapilan ala nang magobra. Kabang atyu ku king yatu, aku ing sulu ning yatu." Inyang asabi ne iti, linura ya king gabun at ginawa yang burak king kapamilatan ning gabun at lura. At kiskas na ing burak karing mata na ning bulag, ngana keya, "Munta ka at manimu ka king sibul na ning Siloe." Ing Siloe mangabaldugan yang tinubud. Inya minta ya at menimu, at mibalik yang manakit na. Ngara ring keyang kasiping bale ampon ding menakit keya inyang bulag ya, "Aliwa iti ing lalaking parating makalukluk at magpalimos?" "Yapin," ngarang mekibat ding mapilan. "Aliwa ya, kalupa ne mu," ngara naman ding aliwa. Dapot sinabi na ning bulag, "Aku pin ita." Kitnan de, "Makananu lang mesala ring mata mu?" Pekibat na, "Ing taung ausan dang Jesus, ginawa yang burak at kiskas na iti karing mata ku, at sinabi na kanaku, "Munta ka king Siloe at manimu ka." Inya memintu ku, at menimu ku, at menakit ku. Nu ya karin, ngarang kinutang. E ku balu, nganang mekibat. Dela re karing Pariseo ing taung sadyang bulag. Aldo Sabat, inyang ginawa yang burak i Jesus at pepasala ne mata. Kitnan da naman ding Pariseo nung makananu yang mesala mata, nganang mekibat karela, "Kiskas na ing burak karing mata ku at menimu ku, at ngeni manakit ku." Ngara ring mapilan a Pariseo, "E ya king Dios ing taung ita, uling e ya tutupad king aldo ning Sabat." Dapot sinabi ra ding mapilan, "Makananu yang makarapat ing taung makasalanan karing anti kareting mala?" E miyagpangagpang ing karelang pamalak, inya pasibayu reng kitnan ing sadyang bulag, ngara, "Ika naman, nanu ing asabi mu tungkul keya, anti na ning pepasala no ring mata mu?" Pekibat na, "Propeta ya." E la bisang maniwala ring Judio king sadya yang bulag at ngeni manakit ne, anggang e ra la inaus ding pengari na. At kitnan da la, "Anak ya ite? Sasabian yu king mibait yang bulag, nanu ing sangkan bakit manakit ya ngeni?" Mekibat la ring pengari na, "Balu mi king iya ing anak mi at king mibait yang bulag. Dapot e mi balu nung makananu yang manakit na ngeni at nung ninu ing mekapasala karing mata na. Kutnan ye, atyu ne king edad na at makapagsalita ya para king sarili na." Makanyan lang migsalita ring pengari na, uling tatakut la karing Judio, at uli na ning pikasundu ra ring Judio, king itiwalag de king sinagoga, ing ninumang sumabi king i Jesus ya ing Kristo. Inya ngara ring pengari na, "Kutnan ye, atyu ne king edad." Inya pasibayu reng inaus ing sadyang bulag at ngara keya, "Sabian mu ing katutuan arapan ning Dios, balu mi king makasalanan ya ing taung ita." "E ku balu nung makasalanan ya o ali," nganang mekibat. "Metung mu ing balu ku, kanita bulag ku, dapot ngeni manakit ku." Kitang da keya, "Nanu ing depat na keka? Makananu na lang pepasala ring mata mu?" Pekibat na, "Sinabi ku na kekayu at e ko bisang maniwala. Bakit buri yung damdaman pasibayu? Bisa kayu namang maging alagad na?" At piglibak de, ngara, "Ika na sanang diling alagad na, dapot ikami alagad na keng Moises. Balu mi ing migsalita ya ing Dios kang Moises, dapot tungkul king taung iti, e mi man balu nung nu ya ibat." Nganang mekibat ning taung mesala mata, "Yan ing makapagmulala. E yu balu nung nu ya ibat, makanyan man ya ing pepasala karing mata ku. Balu tamu king e na la pakiramdaman ning Dios ding makasalanan, dapot pakiramdaman na la ring tune sasamba keya at tutupad king kaburian na. Manibat pa king pangalalang ning yatu, ala pang mibalitang mekapasala karing mata ning metung a taung mibait bulag. Nung e ya ibat king Dios ing taung iti, ala yang arapat nanuman." Pekibat da keya, "Ikang mipanganak at meragul king kasalanan, ikang turu kekami?" At tiwalag de king sinagoga. Abalita nang Jesus king tiwalag de, inya inyang ikit ne, sinabi na keya, "Maniwala ka wari king Anak na ning Tau?" Mekibat ya, "Ninu ya, Ginu, ba kung maniwala keya?" Nganang Jesus, "Ikit mu ne, at iya ing kapagsalita mu." "Maniwala ku, Ginu," ngana ning lalaki, at sinamba ya keya. Sinabi nang Jesus, "Dinatang ku king yatung iti ban matul, ban ding bulag manakit la, at ding manakit mabulag la." Dimdam da iti ring mapilan karing Pariseo a makalele keya at kitang da keya, "Ing buri mung sabian, bulag kami?" Mekibat i Jesus, "Nung bulag kayu, ala kayu sanang kasalanan. Dapot uling sasabian yu ngeni, 'Manakit kami,' inya manatili kayung makasalanan." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Metung pu siguru karing pakaingatan tamung parti ning katawan tamu, apin pu ring mata tamu. Bakit? Uling ila ring gagamitan tamu ban kanita manakit. At pota pung ding mata tamu mika diperensya la, antimo pu, kekayu pung makasalamin. Siguradu mepula ko mata, inya pin magsalamin kayu ban kanita manakit masala. O kaya naman, ding aliwa, miras ketang pabagya-bagya, potang e meulu ing diperensya king mata, pabagya-bagya, mabubulag la. Potang deni pu o sasabian da, ding miyayaliwang, atin pu kanung miyayaliwang klasi na ning pangabulag. Mumunang dili, apin pu itang ausan dang physical blindness. Apin pu itang literal na e la manakit ding mata uling atin lang diperensya. Atin mu naman pu kanung pangabulag a patungkul king love life. O ini siguru balu taya pu itang kasabian king lugud, "Love is blind." E wari pu, apin ini itang potang ing metung a tau atin yang kaluguran, e na napapansinan o e na nalalawan itang matsura, itang marok, o itang imperfections na ning taung kaluguran na. Inya pin ausan talang bulag sa pag-ibig. Atin mu naman pu kanung ausan dang emotional blindness. Ini naman, apin itang pangabulag na e ta na panamdaman itang kasakitan da daralanan da ring aliwang tau. O kaya naman, e tamu panamdaman itang makapanasakit ta na palang kapanamdaman. Dapot ing pekadelikadu pu kanu ampong makatakut a pangabulag, apin ing ausan dang spiritual blindness. Potang ing metung a tau, wa, manakit ya pin gamit ding mata na, dapot e na akakit o e na akikilala ing presensya at kayapan ning Dios king bie na, at ing kayapan ding aliwang tau. Adua la pung klasing pangabulag ding dimdam tamu king ebanghelyu. Mumunang dili, ing lalaking bulag, at kadua, ing pangabulag ding Pariseo. Ing Ginung Jesus, pekayapan ne ing lalaking mibait bulag, inya pin menakit yang pasibayu. Dapot imbes na ding Pariseo, akit da sana itang mayap a milyari king lalaking bulag, mas dininan dang pansin itang para karela mali a gewa na ning Ginung Jesus. Nanu ita? Uling menulu ya king aldo na ning Sabat. Ing lalaki literal yang bulag ding mata na, Dapot ding Pariseo, spiritually blind la. Uling e re ikit ing presensya at kayapan ning Apung Ginu king milyari king lalaking bulag. Kapatad, ing kasalanan makabulag ya. Ing kasalanan bubulagan na katamu o bubulagan no ring mata at pusu tamu, ban kanita e tamu akit ing kayapan ning Dios, lalu na itang kayapan a atyu karing kapara tamung tau. Uli ning ketasan a lub, uli ning inggit, uli ning pamanatul, kamua, ampon sukal a lub, mabubulag tamu, ban e tamu akit ing mayap. Dinan da ko pung alimbawa, karen pung mikakamag-anak, potang ating misensu king bie na, at uling ini, denasan neng kasakitan, buri nong saupan deng aliwang kamag-anak a magkasakit king bie. Masanting at masaya nung ding kamag-anak matula la ngan king gagawan na niting taung misensu bie. Dapot, atin mu naman pu kareng aliwang kamag-anak, itang mekad makaisip na lang marok ketang kamag-anak dang sasaup. Kesyo kanu atin yang hidden agenda. O kaya naman, gagawan na iti ban kanita magpasikat mu, ban kanita ipakit na na mingat ne kabilyan kesa karela. Ating mayap a malyaring akit, dapot mabubulag, uli ning inggit ampong ketasan a lub. King pipagobran, atin mu naman pung makanyan. Aganaka ku kanita, inya pung magobra ku pa, atin pung metung a magobra king kumpanya mi, me-promote ya. At uling masanting pu itang performance na king pamagobra, masanting itang evaluation da kaya, inya pin pu mitas ya ranggu. Oneng, atin mapilan kareni pung kayabe mi king obra, itang nanu la ngan pinyabi tungkul kaya. Kesyo kanu pabida ya, kesyo kanu sipsip ya, inya pin me-promote ya. Pero e ra ikit itang gelingan na king pamagobra na. Ating mayap a dapat akit, dapot mipapampanan iti uli ning karokan ning pamisip. Inya pin pu kaniting Kuaresma, aduan tamu king Apung Ginu, ing uluan na la ring miyayaliwang pangabulag tamu, ban kanita akit ing mayap, lalu na ing mayap a atyu karing kapara tamung tau. Let us see and recognize the goodness of other people. Aliwa itang puru na marok ing akakit tamu. Aliwa itang kasiran namu ing pane tamung pantunan. Aliwa itang pane namung kakulangan ing lalawan tamu. Ing dinan tamung pansin, apin ing kayapan a atyu karing aliwang tau. Itang kayapan, pati na pu karetang taung kasaman tamu. Mag-focus tamu king kayapan da ring tau, agyaman karetang taung bubukal tamu pu daya, potang akakit tala, atin mu namang mayap karela. Lawen tamu ing presensya ning Apung Ginu, agyaman karetang taung mekagawang marok kekatamu. Uling atin mu naman pung kayapan king karelang pilubluban. Ing kapat na pung Domingo ning panaun ning Kuaresma, kalupa ning sinabi nang Among, ausan tayang Laetare Sunday. Ing Domingo bang kanita magsaya ampon tumula tamu. Libutad ning pamagpenitensya ampon pamagsakripisyu tamu, atin yang tulang daralan ing Apung Ginu kekatamu. At nanu ya ing tulang ita? Ing tulang binye na king lalaking bulag. Itang tula na, uling mibuklat la ring mata na at menakit ya. Ikit na ing leguan ampon sintingan na ning yatu. Mibuklat la ring mata na king kayapan at presensya na ning Apung Ginu king bie na. O yan mu naman pu ing tulang aduan tamu king Apung Ginu ngeni. Itang milako ing pangabulag tamu. Pasala na, aliwa mu ring mata tamu, nune pati ing pusu tamu. Ban kanita panamdaman ing presensya na ning Apung Ginu. At akit ing kayapan ding kapara tamung tau. Abe-abe tamu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios a pakayap karing kekatamung mialiwang pangabulag. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, uling ya ing tune sulu a saslag karing sabla. King balang kayadwanan nga tamung manalangin, Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ulitan taya pu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka karing kapatad tamung mibait bulag, karing mebating a panimanman, karing ating kapansanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka karing e malyaring manakit keya, karing tatangging manakit keya, karing mag-alinlangan a kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka karing magsadya para king karelang binyag, karing patutu keya, karing manatiling kakapkap king dalumdum. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu pakit yang ganaka karing makaranas dimut mung kayapan, karing e magagalang a katimawan, karing malungkut at daranup. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka kekatamu, busal ning e ta kilala, karing pagnasan tamung maralas akit, karing akakit ta aldo-aldo. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipagkalam na sana ing kapagnasan tamu ngan, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming Jesucristo, bustan mung mibiebie kami king sala mu. Ipayabut mung akit da ka ding mialiwang bage at ding taung makapaligid kekami, antimo nung makananu mung akakit. Uling ika ing Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu. Talakad tamu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, daraun mi la keka reting ain a babie kapayapan at tula kekami. Pasulungan mu ing kekeng kagalangan kapamilatan niting Eukaristia, at pagdala meng kaligtasan ing mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Meyapa nang e ya maging aliwa kekami, ban ding taung mabibie king karalumduman, keya lang ayatad king kapanaligan, angga king misadsad la king keyang lugud. Ikaming mibait king pangailipan king kasalanan, keya lang inos king danum ning bayung pangabait, ban maging anak mu kaming inampun kang Kristo. Ing yatu, makisanmetung ya king banua, ban ikanta ming bayung dalit ning pamaglalang, kabang sasamban da ka at pupurian manggaman kapilan, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita, pagparalampu mi. Pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo 14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King saup at pamanantabe ning Ibpa, agyu tamung akit ing kayapan na ning kaparatang tau. Kaya abe-abe tamu ngening manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. O Ginu ming, ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Manalangin tamu ngeni para king kalam ning tune at manatiling kapayapan. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Atin tamu pung second collection ngeni. Salamat. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dirinan mung sala ring sablang mibabait keti king yatu. Katmuan mu ring pusu mi king sala ning kekang ebanghelyu, ban ikatula mu ring pamisip mi at maging tapat ing lugud mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk pung pasibayu para karing kapabaluan. Munang dili pu, dakal pung salamat karetang bildug yu king kekatamung second collection bilang saup tamu king apostolado ning Santa Iglesia karing OFWs at ding karelang pamilyang melakwan keti. So, dakal pung dakal a salamat. At bukas pu, March 16, mag-umpisa na ing kekatamung nobenaryu anggang March 24. So, ing pamangading rosaryo, mag-umpisa pung alas 5 ning gatpanapun, ing pamagnobena, 5:30 na pu ning gatpanapun, at alas 6 na pu ning bengi ing kekatamung misa. At ita pung March 24, kayari na pu ning misa, maganap ing limbun. At ita pung March 25, ing kekatamu pung arsobispo, ya ing magmisa at ding kumbiradung pari. O sana pu, tagunan tala ring kekatamung novena masses, bang kanita, abe-abe tamu pung magsadya king piesta na ning kekatamung parokya. At pota pung gatpanapun alas 2, ding egana-ganang lectors and commentators, atin la pung pamagaral a gampanan o seminar, panimunan na pu ning kekatamung diakono i Among Kabin. Asahan mi pu ing kekayung pamanagun kaniting katatagan. At katataulian pu ngeni, gampanan tamu ing pamamendisyun king bayung larawan, miyabe king limbunan ning Biyernes Santo. lalam ning pamamahala ding pamilyang Tayag ning Nueva Victoria. Ing larawan a iti, ya pin ing larawan nang San Longino. Ya pu ing sundalus Romano, tinandus king katalinikingan nang Jesus, at sinibul ing daya ampon danum. At inyang ikit na iti, pisyag na ing kasalpantayanan. Ing kasalpantayanan ding pagano, ding taung e maniwala king Dios. At sinabi na, tutu pin, tune pin, king ing taung iti, ya ing Anak ning Dios. Talakad tamu pu at bendisyunan taya ngeni iting larawan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. O Ibpa ming atyu banua, kekeng Ginu at kekaming Dios, inaus mu kami ngan ban magpakabanal. Kapamilatan ding panalangin at alimbawa nang San Longino, saupan mu keng lubusan lugud at layun sumuyung mitmung katapatan keka. Bendisyunan me iting larawan at bustan mung paganakan na kekami ing keyang lugud at debosyun keka. At tularan mi iti kapamilatan ning tapat ming pamanuki keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. San Longino, ipanalangin mu kami. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at ibuklat tala ring mata tamu king kayapan ning Dios at ding kapara tamung tau. Salamat king Dios.